Jonathan Alden meminta warganet untuk berhenti menghujat Brisia Jodi. Dia menyebut kekasihnya tak mengetahui perkara water hater. Nama sepasang kekasih Jonathan Alden dan Brisia Jodi tengah menuai hujatan dari publik. Pasalnya, sejoli tersebut telah membuat selebgram Awkarin murka lantaran ingin mengambil water hater tanpa sepengetahuannya. Usut punya usut, Alden diduga sudah lama memblokir nomor Awkarin. Nama Brisia Jodi disebut-sebut sebagai sosok yang meminta Alden untuk mengambil water hater tersebut. Sontak, kini tak sedikit warganet yang ramai menghujat pelantun dari lagu Tak Ada Restu ini.